Hoy aprenderás 180 palabras clave sobre sílaba tónica, Words 3. Computer, Computadora, hotel, hotel, business, negocio, employee, empleado, develop, desarrollar, interview, entrevista, machine, máquina, photographer, fotógrafo, committee, comité, negotiate, negociar, certificate, certificado, career, carrera, company, empresa, successful, exitoso, decision, decisión, internet, internet, laptop, portátil, database, base de datos, software, software, download, descargar, upload, subir, keyboard, teclado, monitor, monitor, printer, impresora, password, contraseña, wireless, inalámbrico, smartphone, teléfono inteligente, application, aplicación, algorithm, algoritmo, digital, digital, manager, gerente, salary, salario, contract, contrato, budget, presupuesto, deadline, fecha límite, promotion, ascenso, colleague, colega, meeting, reunión, invoice, factura, client, cliente, portfolio, portafolio, office, oficina, document, documento, presentation, presentación, department, departamento, airport, aeropuerto, passport, pasaporte, vacation, vacaciones, itinerary, itinerario, luggage, equipaje, destination, destino, souvenir, recuerdo, departure, salida, arrival, llegada, reservation, reserva, tourist, turista, journey, viaje, ticket, boleto,
Customs. Aduana. Embassy. Embajada. University. Universidad. Professor. Profesor. Education. Educación. Curriculum. Currículo. Semester. Semestre. Graduate. Graduarse. Scholarship. Beca. Dictionary. Diccionario. Vocabulary. Vocabulario. Literature. Literatura. Laboratory. Laboratorio. Calculator. Calculadora. Diploma. Diploma. Academic. Académico. Knowledge. Conocimiento. Hospital. Hospital. Medicine. Medicina. Patient. Paciente. Doctor. Doctor. Ambulance. Ambulancia. Symptom. Síntoma. Vitamin. Vitamina. Exercise. Ejercicio. Nutrition. Nutrición. Emergency. Emergencia. Therapy. Terapia. Diagnosis. Diagnóstico. Prescription. Receta médica. Recovery. Recuperación. Treatment. Tratamiento. Restaurant. Restaurante. Chocolate. Chocolate. Vegetable. Verdura. Ingredient. Ingrediente. Breakfast. Desayuno. Delicious. Delicioso. Cafeteria. Cafetería. Beverage. Bebida. Appetizer. Aperitivo. Calorie. Caloría. Recipe. Receta. Kitchen. Cocina. Refrigerator. Refrigerador. Banana. Banana. Avocado. Aguacate. Family. Familia. Marriage. Matrimonio. Relative. Pariente. Neighbor. Vecino. Generation. Generación. Grandmother. Abuela. Grandfather. Abuelo. Relationship. Relación. Wedding. Boda. Anniversary. Aniversario. Childhood. Infancia. Adolescent.
adolescente, Parent. padre o madre, Sibling. hermano o hermana, Divorce. divorcio, Television. televisión, Telephone. teléfono, Magazine. revista, Newspaper. periódico, Information. información, Communication. comunicación, Advertisement. anuncio, Celebrity. celebridad, Journalist. periodista, Announcement. comunicado, Conversation. conversación, Translator. traductor, Comedian. comediante, Audience. audiencia, Broadcast. transmisión, Environment. medio ambiente, Temperature. temperatura, Atmosphere. atmósfera, Mountain. montaña, Volcano. volcán, Hurricane. huracán, Earthquake. terremoto, Agriculture. agricultura, Pollution. contaminación, Ecosystem. ecosistema, Wildlife. vida silvestre, Sunlight. luz solar, Waterfall. cascada, Continent. continente, Climate. clima, Important. importante, Difficult. difícil, Expensive. caro, Comfortable. cómodo, Beautiful. hermoso, Interesting. interesante, Incredible. increíble, Understand. entender, Remember. recordar, Celebrate. celebrar, Appreciate. apreciar, Communicate. comunicar, Organize. organizar, Complicated. complicado, Responsible. responsable, Basketball. baloncesto, Volleyball. voleibol, Championship. campeonato, Competition. competencia, Tournament. torneo, Athlete. atleta, Stadium. estadio, Referee. árbitro, Orchestra. orquesta,
Symphony. Sinfonía. Musician. Músico. Guitar. Guitarra. Violin. Violín. Theater.